Sí podés pasar mitad de cancha. Siempre con la mano, no podés pique y volea, no. Vamos, chicas. Bueno. Entra. Distancia. Bien, bien, bien. Dale. Una, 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 chicas. China, si se la dan a la arquera de jugada, ¿la puede agarrar con la mano? Primero le advertís para que sepa que no puede agarrar un pase de la compañera con la mano. Con la mano. Y si no es indirecto en el borde del área. Para, Vero, que cruce un toque. Bien, Vero, ¿viste? Número. Sí, soy. Vamos, ahí estamos. No llego. Pensé que la Jessy iba a tirar. Ay, Dios, ¿por qué no la paro? Pero también de ese lado. Venid acá. adelante, Orne. Más arriba, Bren. Ahí baja. Sí, Orne, aparece. Apoyala, Bren. Voy, voy, voy. Juego, tú sola, tranquila. Bien, Meli. Bien, Meli, bien. Ahora sí jugamos. Ah, sí. Bueno, vos no, pero Vamos, vamos.